Mualnuam khualzin kipawlna Mizo ngam Champhai a om Mualnuam tate ngin ah President pi tukum 2023 ah President pi sepsak ahi Pa Khup tawh holimna khat i nei nga. Tu sungah President pa tun hi kipawlna a cik a kifuan a kum ai zah ta ai teng sem a cihte pawlkhat nong soisak seng hia? Soi kei mah tawh ngei. Kipawlna tawh kisai in ah Mualnuam khualzin kipawlna ci in ah, a tu kap in ah MKKP kipawlna ci in ah kipuankhia in, 2000 kum July kha 15 ni in kipuankhia in ah, hi a kipuan bulpi in ah nginna ah khuapih tuipihte haksatna sangsia tilsak in leh khualzin gamvakte cimawh dong tuak i om leh kipanpihna cih ngelna tawh kifuan hi a. Tu kum mah in ah, 2000 kum in ah Mualnuam a sangsia naipite kitilsak in vaimin bung zaval kileisak in ah sangsia nih kitilsak a. Tu khit ciang in ah, tu kum mah in ah sawt lo khat in ah dong tuak kipawlna pan in ah innkang ci awng ei bang in ah haksatna suak tuak puamte panpihna kinei in ah, nisa tawh kician lian in ah, man lo kaih man in ah, khualzin kipawlna tawh dong tuak, innkang dong tuak, haksatna tuak hun hak kipawlpih hi ci in ah tu pulak nawn ing. A nihna ah Mualnuam khualzin kipawlna tawh khualam ah huhna kipia in, mawtaw lam tawhna pia zong in ah, khualam ah paisupi, pawisupi om ciang in ah pawi bawl nang ci ahi zong in, tu ciang meiset bawl nang ci ahi zong in ah tuamtuam huhna ka telkim loh bang pawlkhat nga, khuapite in pulak ciang in ah, huh thei tawk in ah, huhna kipia zel in ah, khua le tui mah in ah panpihna 2000 pan a kipat tu ciang dong piak tawh zah kipia to zel hi ci pulak nuam ing. Tu ciang a thumna ah kipawlna tawh kisai in ah a kipat kil in ah sum mihing khat 100 kidong in ah mihing hunpi khat mah kipawl in, tu pan in ah kipawl hong kibehlap toto in ah, tu in ah kipawl sem poh ni sadian bang ah, zanaih bang ah kipan nuam hi ta a. Kipawlna sumte pen makai sem poh in ah, ai pen ngai takin, a tuam ngai takin ah hong kepsak in, sum met hong sahsak in ah, mimal khat zatsak hun om in ah, teng khat pai cih bang in ah muan deuhte kiangah hawm hun om in ah, tu bang tawh kinamtak to in ah, sumte a pi bek lo in makaite vaihawm siamna tawh a hun zui in ah hong pung to zel in ah, tu bang dan in sum muhna dang om lo hang in ah, makai sem tawh tuam kum khat in ah a kilaih to zel kum khat in ah, makaite hat siamna tawh sumte hong pang to zel hi ci in ah pulak nuam ing. A lina ah kum sim in ah delegate kiteel le an nek khop khualzin om sei teng in ah kinei zel in, tu pan in ah khuapih tuipih kim le pam amte zong phawk ban ciang kipan zel in ah, tulai kum khat a bei khat a kinei in, tulai pan in ah panmun kiteel in kum khat kum khat cih bangin kilaih to zel in, tuni ciang dong tatsat lo in ah a kisem to suak hi. Tu ciang in ah khualzin kipawlna tawh a ngana ah ki-uap nang in ah makai tawh tuamten vaihawm ciang in ah, hi kipawlna sumkhia, kipawlna lut limlim pen siat tuak khat i om leh deih loh lamin ahi zah tawh kipha ing cih kikupna kinei a. Tu khit ciangin thukimna tawh hun khat lai in ah 20000, 30000 cih bangin ah pai to in, a hun zui in gen to zel a. Tu hun tu laitan 2023 kum ciangah deih loh lam hong nusiam leh tiat 50000 tawh ngal in kisukim in ah, kipawlna sungah hong pate ka deih loh lam nusiam leh 50000 tawh kingal hi cih pulak nuam ing. Tu bek sam lo in ah deih loh lam in khualzin kipawl zawh siat tuak, Pa Mang Do Lian ahi zong in ah, Pa Lau Khuai zong in ah hong nutsiat ciang in ah khualzin kipawl mah tawh sum le pai tampi panpih zawh lo hang in ah, sangui satang mah tawh khualzin ka kipawlna hanciamna tawh tua bang mah kitut in ah, kipuak in ah, sum le pai mah tawh kingal hi. Khualzin kipawlna om sei teng in kan sing pan in ah a innkuan zang kitut hi cih zong a nai a ngamla a omten i seng in pulak nuam ing. Tu khit ciang nai lamah kipawlnate hanciam to sasai nga. Tun i kipawl zawh pen kum 2000 pan a kifuan hi a, tu kum in ah kum 23 a tinna hi a, mai kum ah 2025 ciang in ah Silver Jubilee bang ciang hi ta ahih manin ah, tu hun ciangin khualzin gamvak amsei tengin ah i sang a picing zaw le a nopci zaw i bawl zawh nang cih zong lunggulhna le hanciamna a kinei hi a, ngam sung ngam pua om Mualnuam mite in tu hun ciangin zong nong panpih zo leh, nong panpih un ah, ei dam ahih leh 2025 ciang, kum 25 cinna, Mualnuam Khuaving kipawlna, MKK kipawlna kipat tawh, tu kinei ing ahih manin ah, 2025 Silver Jubilee ah kuamah peuh a nai ngam lamte, khualzin ngam lamte i kihel kim ing, i zong lunggulhna kinei manin ah tu mailam hun in a kipulak khawm hi tawng ci-in ah, tua teng lungdam kohna hong sawi hi tawng ei. Kuamah pen ah khualzin kipawlna i omna tek ah, ngam khol ah, ngam nai ah kipawlna nei tek i hih manin ah, i kipawlnate hanciam a, makai khat peuh khat peuh i thute zui siam a, kipawlna khantohna, a kiamsuk sang ah khantohna hanciam tek in ah, a kuamah peuh i kivakna tek pan, i omna tek pan makai tatuamte tha a kipia hi tawng ei, lungdam ei.